Nyob zoo thaum sawv ntxov peb cov niam tsev sawv daws, kuv yog niam Txooj Vaj Muas nyob rau xeev Pennsylvania. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias peb cov niam tsev sawv daws yuav noj qab nyob zoo, raws li Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus, thiab raws li Vajtswv npaj tseg pub rau peb lub neej. Hnub no kuv yuav tuaj ntsib nej kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Kuv tsis yog ib tug niam xib fwb, kuv tsuas yog ib tug niam tsev ib yam li nej xwb. Yog li no peb yuav sib koom ua ke kawm Vajtswv txoj lus. Ua ntej peb yuav kawm, peb los koom siab ua ke thov Vajtswv ob peb los tso. Vajtswv peb leej txiv tus muaj hwj chim nyob saum ntuj ceeb tsheej, ua koj tsaug, koj hlub peb kawg nkaus li, koj foom koob hmoov nplua mias pub rau peb lub neej, es peb thov qhuas thiab fwm koj. Yog tsis muaj koj peb lub neej tsis zoo li no. Es ua koj tsaug, tib lub sij hawm no peb yuav kawm koj txoj lus, thov koj lub hwj chim nyob nrog nraim tso Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv kav peb lub siab lub ntsws kom puv npo koj tus Ntsuj Plig, kawm kom yuav to taub ua diav zaub diav mov cawm sab ntsuj plig loj hlob los ntawm koj sab, thiab yuav coj mus ua peb lub neej, pab peb lub neej. Es txhua yam thaum sij hawm peb yuav kawm no thiaj tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Zaj hnub no kuv yuav qhia peb, yog kuv muab tis npe tias plaub ntus ntawm peb ib tug ntxhais lub neej. Peb niam peb txiv yug tau peb los peb yog ib tug ntxhais. Thaum lawv yug tau peb yog tus ntxhais lawm, lawv tsis muaj kev ruaj siab rau peb, tsis tau txhais hais tias lawv tsis hlub peb. Tiam sis peb yog tus ntxhais, peb yuav tsum tawm mus rau nraum luag. Yog li no qhov no thiaj ua qhov uas ua rau peb niam peb txiv tsis cia siab rau peb vim peb yog tus ntxhais. Kuv yuav piav hais tias yog vim li cas kuv thiaj hais li no. Kuv yug los ntawm ib tsev neeg muaj ntxhais coob coob, peb muaj 10 viv ncaus, thiab peb muaj peb tug nus. Tab sis peb peb tug nus ntawd yog cov yau yau puag tom qab kawg nkaus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav, nkawd yug thawj ob tug me nyuam yog tub, tab sis tsis muaj hmoo, ib tug muaj 7 xyoo xwb xiam lawm, ib tug muaj 5 hlis xwb xiam lawm. Ces kuv niam txawm cia li yug tau rau tus ntxhais sib law sib liag, tsis muaj tub li. Kuv txiv thiaj txiav txim siab mus yuav niam yau. Thaum kuv txiv yuav tau niam yau lawm, kuv niam thiab niam yau nkawd ib leeg suab ib plab me nyuam, puav leej yog ntxhais tib si. Tom qab ntawd peb niam yau thiab kuv niam rov suab dua ib plab me nyuam thooj txhij, ob tug ntawd puav leej yog tub. Yog li no thaum kuv niam tau tus me tub peb tus me nus ntawd los lawm, kuv niam txoj kev hlub rau peb thiab rau peb tus me nus ntawd txawv hlo. Thaum ntawd kuv tseem yog me nyuam ntxhais 9 xyoo 10 xyoo xwb, xav tsis thoob hais tias ua cas kuv niam ho yuav txoj kev hlub rau peb yuav hloov hlo li no. Mas yus me nyuam ntxhais 9 xyoo 10 xyoo los yus tu siab kawg nkaus. Tom qab no yus loj zuj zus, yus mam to taub zuj zus hais tias o, tos niam thiab txiv tsis cia siab rau yus tus ntxhais los vim hais tias yus tus ntxhais yog tus ntxhais qhua. Yus yeej tsis to taub txog thaum tus ciam yus los ua neej es yus los muaj tub muaj kiv lawm, yus mam to taub yus niam thiab yus txiv. Yog li no kuv thiaj hais rau peb cov ntxhais hais tias nej txhob tu siab, hais tias ua cas nej niam nej txiv quas nej rau sab nraud thiab muab nej tsis cia siab rau nej, vim peb tsis yog tus ntxhais cag, peb yog tus ntxhais tsav mus saum luag. Tus nus thiaj yog tus tub cag, yuav tuav luag caj luag ces mus lawm yav tom ub. Es peb cov ntxhais yuav tsum lees paub li no, es peb txhob tu siab rau peb niam peb txiv. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Vim nyob rau hauv Vajtswv txoj lus los yeej tsis hais txog cov ntxhais coob. Tsuas yog hais tias Xaras ib leeg thiaj yog tus tuav caj ces xwb. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Rau qhov Xaras thiab Anplahas nkawd yog ob nus muag, niam hlob niam yau yug, es nkawd los sib yuav, nkawd thiaj los yug tau Ixaj. Ces nkawd ob tus poj niam uas tuav caj ces yog Xaras ib leeg xwb. Es peb cov me ntxhais sawv daws, peb txhob tu siab rau peb niam peb txiv hais tias ua cas lawv tsis hlub peb thiab lawv tsis cia siab rau peb. Tsis tas li ntawd, thaum peb mus ua neej, peb cov ua niam ua txiv txheej laus thaum ub los tsis hais cov tam sim no ib yam nkaus ib txhia, tseem muab peb sau ib pob nqi thiab, mas peb tu siab kawg nkaus li, hais tias ua cas lawv tus tub mas lawv rho nyiaj mus yuav tab sis peb mas lawv muab peb sau nqi. Nej txhob tu siab li no. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 22 nqi 16 rau 17, nws tau hais li no hais tias, yog leej twg mus ntxias ib tug ntxhais nkauj xwb uas tsis tau muaj leej twg qhaib thiab mus nrog nws pw lawm, tus ntawd yuav tsum tau them tus ntxhais ntawd nqi tshoob thiab yuav nws ua poj niam. Tiam sis yog leej txiv tsis kam muab nws tus ntxhais rau tus ntawd yuav ua poj niam los nws yuav tsum tau them nyiaj kom txaus nkaus tus ntxhais ntawd cov nqi tshoob. Yog li ntawd peb cov ua ntxhais peb txhob tu siab, vim nyob hauv Vajtswv txoj lus kuj muaj thiab. Es txawm lawv ho sau nqi tshoob li ntawd lawm los peb txhob tu siab. Peb yeej meem rau rau siab mus ua neej kom peb niam peb txiv muaj kev cia siab rau peb. Vim hais tias peb yog tus ntxhais xwb peb yuav tsav mus saum luag, peb tuav tsis tau peb niam peb txiv caj ces nyob, es peb cov ntxhais sawv daws nej txhob tu siab nawb mog. Ntxiv no mus yog nqi ob, thaum peb mus ua neej lawm, peb yuav mus ua li cas peb cov ntxhais? Peb yog tus ntxhais lawm, peb mus yuav luag caj ces yuav mus nrog luag nyob tas sim neej. Peb nrog peb niam peb txiv nyob luv luv kawg nkaus li, cov nyob ntuj qub qab heev kawg 15 16 xyoo xwb mus yuav txiv lawm. Tab sis peb cov ntxhais tuaj nyob rau teb chaws no kuj nyob txog rau 20 tawm xyoo, tab sis 18 xyoo xwb ces nws sawv kev mus ua neej, nws mus kawm ntawv lawm. Kawm ntawv tag ces nws cia li pais yuav txiv li lawm. Yog li no, thaum peb yog tus ntxhais peb sawv kev mus ua neej lawm ne, peb yuav mus nrog leej twg nyob? Peb yuav mus nrog peb tus txiv nyob, peb yuav mus nrog niam pog txiv yawg nyob, nyob poob luag kwv luag tij. Tsim nyog peb tus ntxhais mus yuav tau luag lawm, yuav tau fwm luag ua niam ua txiv, saib taus luag, mus hlub luag. Kuv hais rau nej hais tias, yog nej tus txiv hlub nej npaum li cas los yog nej tsis hlub nej niam pog txiv yawg, es yog luag tus tub ntawd yog ib tug tub khov, ces luag yuav tu siab rau nej. Txawm nej tau lub cev los nej tsis tau lub siab, nej cov me ntxhais, kuv hais li no rau nej. Nej yuav tau mus yoog niam pog txiv yawg. Tiam no peb kuj tsis zoo li tiam ub es nej yuav sawv los ua tshais peb noj. Tab sis nej yuav tau xyaum sawv ntxov, txhob pw tas hnub, ua ib tug niam tsev zoo, hlub nej tus txiv, fwm nej tus txiv. Yog nej fwm nej tus txiv lawm, zej zog thiaj nrog nej fwm nej tus txiv, nej thiaj ua neej nce qib. Tab sis yog nej tsis fwm nej tus txiv lawm, zej zog yuav tsis nrog nej fwm, nej yuav ua neej tsis nce qib. Qhov kuv hais tias lo lus fwm no yog li cas? Lo lus fwm no yog hais kom nej saib taus nej tus txiv, nej txhob lam tau lam nthe nej tus txiv toj nab sawv daws. Nej ua li ntawd luag saib nej tus txiv tsis tsim txiaj. Nej muaj tub muaj ki, me nyuam tso quav tso zis, nej txhob nthe nej tus txiv mus hloov. Txawm nej ua dab tsi los nej yuav tsum tau mus muab nej tus me nyuam hloov tso thaum lub sij hawm nej lub cuab lub yig muaj qhua. Kuv hais li no tsis yog hais tias kuv hais thaum tsis muaj qhua los nej yuav tsum txib tsis tau lawv na. Yog thaum tsis muaj qhua nej yuav ua li cas tau, tab sis thaum lub sij hawm muaj qhua los nej tau txuag nej tus txiv lub ntsej muag. Txhob txib yus tus txiv mus hloov yus tus me nyuam daim daim pawj, vim nej ua li no nej muab nej tus txiv txo hwj chim. Dhau qhov ntawd mus lawm, ob leeg yuav tau sib pab, vim peb nyob lub teb chaws no peb khwv khwv, ob leeg yuav tsum tau khwv thiaj tau noj tau haus. Es kuv hais rau peb cov me ntxhais hais tias, peb tus poj niam peb yog tus pab peb tus txiv, tab sis peb tuaj nyob lub teb chaws no peb yuav tsum tau khwv ib yam nkaus. Hauj lwm los peb yuav tau mus ua, tub ki los peb yuav tau yug, lub vaj lub tsev los peb yuav tau tu, kev noj kev haus los peb yuav tau lim, es peb khwv tshaj peb tus txiv. Es nej txhob khib mog cov me ntxhais sawv daws, kuv hais li no rau nej paub. Tsis tas li ntawd xwb, nej mus yuav tau luag tus tub lawm, vim muaj luag luag yug tau tus tub nej thiaj muaj ib lub neej. Nej yuav tau saib taus niam pog thiab txiv yawg, vim niam pog thiab txiv yawg laus lawm, pob ntseg los tsis tshua hnov lus, qhov muag los tsis pom kev. Nej yuav hais dab tsi nej maj mam hais rau lawv. Yog nej hais nchav nchav rau lawv, nej nthe nthe lawv, lawv yuav tu siab, lawv tsis zoo li tus me nyuam yaus es chim ib chim xwb yuav zoo siab, chim ntev ntev kawg. Es nej txhob ua li ntawd. Yuav hais dab tsi maj mam ua tib zoo hais, hais ntsia ntsoov luag tias nej xav kom luag ua qhov no qhov no, nej txhob lam tau lam nthe. Es kuv hais li no rau ib tsoom me ntxhais hluas sawv daws, ib tsoom me ntxhais sawv daws, tsis yog ntxhais hluas na, cov uas twb muaj cuab muaj yig lawm, ho cov ntxhais hluas los yog yuav mus ua neej hnov kuv txoj lus no, hnov kuv qhia hnub no, khaws coj mus ua neej. Thiab tsis tas li ntawd, kuv xav kom peb cov ua nyab, peb ntaus tau phooj ywg nrog peb tus niam pog. Yog thaum peb ntaus tau phooj ywg nrog peb tus niam pog lawm, peb yuav muaj lub neej kaj siab, vim hais tias tus niam pog ntawd yog tus uas peb yuav los nrog nws nyob mus tag peb sim neej. Es peb cov ua ntxhais, cov ua nyab, peb hlub peb tus niam pog. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, nyob rau hauv Luv Luv yog ib tug nyab uas hlub tus niam pog heev thiab fwm tus niam pog heev. Yog li no Luv thiaj tau ib lub neej zoo, thaum kawg Luv thiaj yog peb tus Tswv Yexus tus pog koob. Es kuv xav kom peb cov ua nyab sawv daws, peb cov ua ntxhais, peb mus ua luag nyab, peb yuav tau fwm luag yog leej niam, saib taus leej niam, thiab hlub leej niam, nrog leej niam ntaus phooj ywg, rau qhov koj tus niam pog yog koj tus phooj ywg mus tag koj sim neej. Yog koj ua zoo rau nws, nws yuav hlub koj, koj yuav muaj ib lub neej kaj siab. Vim li cas kuv thiaj hais rau nej hais tias kom nej yuav tsum tau hlub tus niam pog? Vim yog nej hlub nej tus niam pog lawm, nej tus niam pog yuav txaus siab rau nej, nws yuav nrog nej ris nej lub nra, nej tej me tub me nyuam tus niam pog yuav nrog nej zov, nej yuav muaj kev kaj siab mus khwv noj khwv haus, nej yuav khaws tau nyiaj tau txiaj, nej yuav xa tau nej tej tub tej kiv mus kawm ntawv qib siab, nej tej tub yuav nrog luag txawj, tej ntxhais yuav nrog luag ntse, es yav laus nej thiaj tsis txom nyem. Yog nej hais tias nej hlub hlub luag, tab sis nej tsis muaj ib yam dab tsi rau luag, qhov no puas yog qhia txoj kev hlub? Nws tsis yog. Nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 2 nqe 16 thiab 17, nws hais li no hais tias, nej hais rau lawv hais tias thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, kom nej muaj noj muaj hnav, tiam sis nej tsis muab ib yam dab tsi rau lawv li. Qhov uas nej hais li ntawd puas muaj qab hau dab tsi? Es peb cov me ua nyab, peb hlub peb tus niam pog tsis tas plhws nws taub hau. Nej paub nws nyiam yam twg, nej mus tab laj nej nrhiav yam ntawd rau nws xwb. Nej muab yam khoom rau nws xwb nws yeej paub tias nej hlub nws lawm. Tab sis yog nej hais tias nej hlub hlub tab sis nej yeej tsis ua ib yam dab tsi rau li, txhob ua li ntawd. Kuv tsis xav kom peb ua tus nyab tsis khov rau peb lub cuab lub yig, tab sis peb ua ib tug ntxhais khov rau peb niam peb txiv. Kuv tsis xav kom peb ua li ntawd. Kuv xav kom peb cov ntxhais ua ib tug nyab khov rau hauv peb lub cuab lub yig ua ntej, es peb mam khov rau peb niam peb txiv. Yog peb khov rau peb lub cuab lub yig lawm, peb niam peb txiv yuav khav ntxhias tau tias kuv muaj ib tug ntxhais ua neej khov. Tiam tam sim no sawv daws hais tias cov ntxhais khov dua, tiam sis tiag tiag tsis yog li ntawd. Feem ntau yog peb cov tub nyoo cov ntxhais dua lawm. Thaum peb cov tub nyoo cov ntxhais dua lawm, nyiaj txiag yog cov ntxhais tuav, ces txog neej txog tsav cov ntxhais muab hlo lawm, tab sis txog kwv txog tij ces tus txiv yuav tau los taij los thov. Peb zoo siab ces peb muab, peb tsis zoo siab ces peb tsis muab. Yog thaum peb ua li no lawm, luag yuav pom hais tias cov ntxhais ntawd khov thiab hlub niam tais xwb, tsis hlub niam pog txiv yawg. Peb txhob ua tus nyab zoo li ntawd. Kuv qhia rau nej ua ntej hais tias nej xub hlub niam pog txiv yawg thiab hlub nej kwv nej tij ua ntej, es nej mam hlub tau nej niam nej txiv. Yog nej xub hlub nej niam nej txiv ua ntej ces nej los nrog niam pog txiv yawg nyob, es ho tsis hlub niam pog txiv yawg ces qhov no luag yuav hais nej lub koob tsis zoo. Es kuv tsis xav kom qhov no pheej dhau mus zuj zus uas sawv daws hais tias cov ntxhais khov dua, tab sis cov tub tsis khov. Kuv xav kom nej los ua luag tus nyab lawm, kom nej tau lub npe hais tias nej yog ib tug nyab khov rau caj ces ntawd, es nej mam yog nej niam nej txiv tus ntxhais khov rau nej niam nej txiv. Ntu no yog ntu kawg, ntu plaub uas kuv yuav muab los rau peb kawm txog hais tias tus ntxhais lub neej ntu kawg zoo li cas. Thaum no peb twb laus lawm, peb muaj hnub nyoog 60 tawm xyoo lawm, peb cov ua pog ua yawg, peb yuav tau hlub peb tus nyab, vim peb tus nyab yog tus los sab nraud los, luag tso luag niam luag txiv luag caj luag ces, luag los nrog koj nyob tag luag sim neej. Es peb cov ua pog ua yawg peb yuav tau hlub peb tus nyab. Txawm ho tias zaum puav tim peb tus nyab los peb yuav tau nias peb tus tub, tim peb tus tub los peb nias peb tus tub, es peb tus nyab thiaj nrog peb nyob tau. Peb txhob ua ib txhia pog hais tias tim tus nyab los cem tus nyab, tim tus tub los hais tias tim tus nyab. Yog peb ua li no, peb tus nyab ntaus tsis tau phooj ywg nrog peb, thiab peb tus nyab tsis xav hlub peb. Peb yuav tau ua ib tug pog ncaj, yuav tau hlub tus nyab tshaj li hlub peb tus ntxhais, vim peb tus ntxhais mus tsav saum luag lawm. Txawm yuav nyiam kawm tiav doctor lawyer los mus khwv rau luag noj, tsis khwv rau koj noj. Tsuas yog tus nyab thiaj los khwv rau koj caj koj ces, thiab thiaj los khwv rau koj noj. Es tsim nyog peb yuav tsum hlub cov nyab, saib taus peb tus nyab, thiab hlub nws li nws yog koj yug. Vim nws yuav ua koj tej xeeb leej xeeb ntxwv pog koob lawm yav tom ntej. Peb txhob ua ib txhia pog, tus nyab ces peb tsis hlub li, tub nyab peb tsis hlub li, Tab sis peb khaws tau ib pob nyiaj mas tus ntxhais tuaj tshwm plaws mas cev kiag rau tus ntxhais, tus ntxhais tuaj nug mas muab kiag rau. Tab sis tus tub tus nyab mas koj tsuas tos luag kom luag hlub koj xwb, koj yeej tsis hlub luag li. Peb txhob ua li no. Yog peb ua cov pog peb ua li no, ces peb ntaus tsis tau phooj ywg nrog peb tus nyab, thiab peb tus nyab tus tub tsis xav hlub peb. Vim nim no peb tuaj nyob lub teb chaws no, lawv tsis zoo li ntuj qub qab tim ub es lawv tsis xav hlub koj los koj yuam kom tau lawv hlub. Peb ua tsis tau li no lawm vim luag muaj txoj cai. Es kuv hais rau peb cov ua pog sawv daws, peb yuav tau hlub peb tus nyab, hlub peb tus tub, fwm peb tus nyab, cob peb tus nyab ntawd ua neej. Tus nyab los yoog yus, yus los yuav tau yoog tus nyab. Yus, vim yus yog tus pog, yus txhob hais tias kuv yog pog lawm nej yuav tau mloog kuv hais xwb, nej txhob ua li ntawd. Nej yog tus pog los nej yuav tau fwm nej tus nyab hais tias nej tus nyab nyiam txij twg xwb nej tsuas ua txij ntawd xwb. Yog nej tus nyab tsis nyiam lawm nej yuav tau thaub qab, nej txhob rhais ruam tom ntej. Yog nej rhais dhau ib ruam lawm tus nyab yuav tsis hlub nej thiab yuav tu siab rau nej. Tsis tas li no, peb cov ua pog ua yawg, lub caij no peb laus lawm, yog peb cov nrog tub nyab nyob, peb yuav tau ua li no: qhov muag yuav tau dig, pob ntseg yuav tau laj, qhov ntswg yuav tau tsis hnov ntxhiab, qhov ncauj yuav tau kaw. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Yog hais tias peb lub qhov ntswg hnov hnov ntxhiab li ces peb hnov ub hnov no tsw ces peb yuav yws rau ub rau no. Lub qhov ncauj hais lus ntau ntau ces tej tub tej nyab tsis nyiam. Yog peb lub pob ntseg hnov hnov lus es lawv sib yws los peb hnov hnov peb mus txais ntawd ntua ces tej tub tej nyab tsis nyiam. Yog peb lub qhov muag pom pom lawv ua ub ua no es peb hais hais lawv, ces cov hluas tsis nyiam peb lawm, tej tub tej nyab tsis nyiam. Yog li no peb cov laus sawv daws, peb cov ua pog sawv daws, lub caij no peb sawv daws hnub nyoog 60 tawm xyoo lawm, qhov muag los tsis pom kev, pob ntseg los tsis hnov lus, ntxhiab los tsis hnov zuj zus, noj los tsis qab zuj zus lawm, peb yuav tau ua siab ntev, yoog peb tej tub tej ki, yoog peb tej tub tej nyab. Yog lawv lub neej lawm, peb lub neej twb dua lawm, peb rov qab zoo li me nyuam yaus. Ib hnub peb laus zuj zus peb zoo li tus me nyuam yaus zuj zus. Tej me nyuam ib hnub lawv ntse zuj zus tuaj, es peb cov ua pog uas yog yav laus no peb yuav tau yoog peb tej nyab thiab, peb tej nyab nyiam li cas los peb yoog lawv thiab. Yog thaum koj yoog lawv lawm, lawv yuav txawj yoog koj, tab sis yog koj tsis yoog lawv lawm, lawv yuav tsis txawj yoog koj ib yam nkaus thiab, es lawv yuav tsis hlub koj. Yav laus no kho siab kawg li. Kuv tsis hais luag, kuv hais kuv kiag. Cov me nyuam xeeb ntxwv ntawd nws zoo nkaus koj cov tshuaj dias taub hau. Koj nco nco lawv, lawv tuaj koj pom ib pliag, ces yam nkaus koj noj ntsiav tshuaj rau koj lub taub hau zoo lawm ib chim. Lawv rov mus tsev lawm, koj rov nco lawv ces cuag koj lub taub hau rov qab mob. Es peb cov laus no mas kho siab kawg es peb ua zoo zoo rau peb tej tub tej nyab, es peb ntxias lawv, lawv thiaj xa lawv tej tub tej kiv tuaj rau peb zov, lawv thiaj tuaj xyuas peb. Yog peb ua pog ua yawg nyaum nyaum, yav laus no lawv tsis xav tuaj xyuas peb lawm vim lawv muaj lawv ib lub cuab ib lub yig. Es peb cov ua pog, yav laus no yog peb lub neej kawg, es peb yoog peb tej tub tej nyab, es lawv thiaj hlub peb. Es peb ua siab ntev nyiaj tej kev nyuaj siab, peb txhom peb lub hauv caug thov Vajtswv pab kom peb nyiaj tau tej kev nyuaj siab txog hnub peb mus ntsib peb tus Vajtswv. Es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab no. Txawm yog hais tias peb ho raug kev nyuaj siab vim peb yog nyob xyaw lub ntiaj teb no los peb thov peb tus Vajtswv pab peb kom peb nyiaj tau tej kev nyuaj siab no, es peb thiaj yuav ntsib peb tus Vajtswv thaum kawg. Txhob cia peb los laus los peb tseem ua thaum kawg peb nplam Vajtswv thiab peb cov pog.